Tewo Rupes hingkangkai belani bukau habjak resamongo tin dan rokni semi final ngai top 10 o kajak tini bom hai preparation rok nai phaikya tama gan rok select khaikya bom hai ke saikna belekane hambayana jorare ma bagai tini semi final o phaine kha tong thokjak preparation to kahamno rechamung tini kaitham songma recapnai rechamung ani rechamung ni bumung waikha bolongni toksha kaisa tangsang tai tangsang kai nukha ke lobon soya tai tangsa khai nung samani ko thangnai theater rauni je final o performance khaikya obo bai tabuk semi final o nang bom hai kando taisa kaham khlai ba bom hai wansu sar song to chungno guide khaikya ge preparation mia practice rok khaimani aborok to kisa kaham kheno khaikya ne tabuk overall performance tabuk ungkheno saiman chenai butiro thangnai engkai lokorok tahoni ni tinta song ni bisingo boloni toksa nei nang samani obo belai khana namu jak tongka kisa short bom hai ke practice khai pika kisa short sar dekhnar manna kisa vocal kisari da bolongni toksa sechui sachai pungbai khado tini boyar kecang sibui serango khapangani nungbai malai teri tongthok mani nini gomoti joni lukrokno nini bagi special tini semi final round tumuno first khaiganga final thangsinai tama kokosana musung tirpura haste tai nini joni lukrokno ang joto lukrokno koyana musung nai je tini jodi ang paipho paikhat finalist po ongkha kai norong phaidi jono support khai paidi tini performance nai phaidi atinang sana muchung Rupesh nang bahai feeling khai Tripura idol kaisa Tripura haste o resapnai phayo omhai kaisa rijaka omhai kaisa idol sunamjaka obo bai bahai wansok belekano kaham obo initiative namani karon kobangma rechamnai borok rok tongbayo kai platform kaham kari ke platform bagai borong umutei tabuk Tripura idol hne ti phaika chini bas kango inge to kaham no rechabui ne nung sinimu mai tongo kaham ke no guide bu khai tongo borong rechamung no tei or rechamung ha borong nung jare musa sa khainai khang kai ko mai platform ni bagai nung khaiman nai sinimu man nai chabai manai ati tabuk sung nasigin nai kangkai Tripura idol no special nasigin nai kangkai India idol ko sung no ko putar bai khlai selection khaisa ko first khaisa o jaga hangkai special bomai no ruk sawoi bomai jaga bisi nozor khaina nangko ba o jaga audition ba omhai kaisa performance first khaina ni bagai tabuk to voting system rok kori kho ke chini asok kotor singer legendary singer je Padma Shri award manjak rashtrapati puruskar manjak borong sitabuk chini judge ke borong ni judgment rok to kuno ham yangla abang kha khayo ke tai mona bus kangot langna hangkang kai abo angkha khayo je amo season phaite chensang thangnai ate hini ma tongota nin bagai inga bobo better anga voter na omhai je tabuk soloi tongman kaini ni best engkai tabuk tumungno top 10 ni borok dozona no kaham khlai resap kha bhai ke saini obo belai awle tabuk judge rok sai manai karon kisa na kisa to defect kisa na kisa to mo sur tal aro kisa fail ai nai aborong nai no borong mo khaini na judgment busuk jara tui nang asabadi tini nang performance kaham khainai bahai tamorok chai phaikya tamoro nang phaikya kisa chama to mai tabuk chai me phaikya kai preparation to kaham no inde kisa confident bu tongo je kaham no re chap nai hini okay